Phung kaham jotono, nongno haino lamsogo ani kwtal vlog o. Ang khai tini kaisa jaga thana bagwi ko dress choose khai tongo, tamo kanwi thanai hinwi. A few moments later. Iko chumui se nakha, ang choose rok kankha hinkhe chador rok twina rwngya. O chador rokno tamkhe twinai, tamkhe twiya haino bo bai mang pailaiya wngwi tongo hi. Pherwi de twinai, bwchap khe de twinai, twina se rwngya. Kosinai tabuk khe. Hinkhe haino town o simi thang phainai hinkhe to ang jeans rok kanwi thangkha mo. Baisoro bo habaijaknai tongmo ba kurti no chumui nakha. 2 hours later. Oh, sokphaikha. Nukhe o jaga o ani busuk masa tong bwla. Busukni banta chocolate twi phaio. Fruits rok kisa nakhai ko. Yang khe kaka songno. Hinkhe tabuk bisingo hapgrana, hinkhe bisingo hapkha hinkhe ang tai video rok khaiya, tangwi mano ang tini se first time phaimani, hinkhe tai se oro kumui bo kwrwi kha, kharma singsa wngjak, aboni bagwi ang video rok khaira glak aswk. 1 hour later. Tabuk khai ko warerek wngjak, bwrwi rok hinkhe ba shopping rok ma khaikha hinkhe kisa bwkha rok swrangjago, aboni bagwi ang bo warerek wngwi tongkha ta, shopping ma khaina naikha hinkhe ba bwkha swrangjak. Haiphano rang kwrwi aswk kunu rok paiya, nogo nangmani manwi rok simi koi ekta painai thang se nai ta, aboni bagwi nai tongo ta tabuk iko. Hinkhe chwrai bwsa rok hai siro chocolate o mangsa ani mokol nai naidi. Iko chocolate no khochagra o swkang ang. O jagani joto chocolate khogwi twlangna muchungo ang. Oreo. Nasik di do, ang hinkhe yang manwi bo twijak, mobile bo block khaijak, ani bwsai hinkhe iko pocket khonogwi haino himjak. Bo sob somoi no omtwi buini bwsai rok khe bihik rok no video rok khai pho, hai khai pho, ani hinkha hinkhe kun dino phano bo ang bai hi kisa block khai di hinwi nai rwjak khe simi se abo thik khe khaiya, philik phalak mang. Later. Sandwich. Mayo kuchuka hinwi tabuk kisa chamung chana nai tongwi ko gano khe burger o sauce tiri rwi tongo ta. O dukano markhe sauce rw aram nango thok thogo hinkhe omo jotono veg fast food mang chwng to nerem si chai tongo hinkhe ba non veg chai maya. Hinkhe iko chakra khai khe bukhuk chakya chakya khlai chai tongo. Iko patties naukha, omo bo niramis no do, kunu kwrwi oro. Hinkhe tabuk khai gadung khe lassi nakha, hinkhe kulfi nakha. Iko lama bathagwi kuruk bwtwi kisa nwngnani nai tonglai, tabuk khe tungma bo mar hinkhe ba kisa nwngwi thangsiwano hinwi. 1 hour later. Sobo kisa iko thang phuru bo tala rima khwlai, phai phuru tala rijak rijak ma phaio. Na mai khwlai rijaknai tongmala kumui ni, aboni bagwi chwng hati odek khai twi phikha iko. Piyaj, risu, moso rok, mosola rok pai twi phikha, alu rok, thok rok, sapan rok. Yamo hwnkha hinkhe tini chanani tei niramis kangrong bai jinga. Mwkhwtwng rok dam bai mano ma, ma, rang khati manglak. Haikhe mang se daily chaima tong hwnkhe. Tala khulugwi hapsok ka gadung. Leng suka hwnkhe. Gadung lamtwi mang. Thik no bwle. Lama juta kwlai dam jat paitwi phailaio chwng ko. Ang khe mohai paio. Nogo, nok bisingo kannani. Abo kwpla kwpla jat aram nango hwnwi nai. Gadung khe omo rubber dana bagwi paio. Chwng koita rok ongkhormani gadung? 11ta ni simi ongkhormani naisikdi ko, koita bajikha? 4:25 bai chwng tabuk. Aske lengkha kok sana sunu icha kwrwi. Chwng to niramis se chai tongo hwnkhe ba. Hwnkhe niramis no fast food bo rutugwi chalaikha. Haphano se tamjani phan se phailiya. Top Ramen, popcorn, haini chajaknai rok rungwi tongphaikha, nogo thangwi tei mai chaliya. Nimki, mokhe Glucon-D. Makani bagwi chocolate, whole family ni bagwi Max Fresh, Colgate toothpaste, Odomos, thampui kharjaknai bithi ta. Mokai hand wash, mokai chini, chini. Buini ya chini, Good Life. Mokai fruits, korokta kaisa. Mokai ani kolom, o jaga soita tongo. Hwnkhe A4 size paper, o bundle kaisa. Ta kaisa tongo, ta kaisa, ta kaisa. Omo khe Ganti nok ni, ganti nok buya o, ganti nok bai ama song thumani nok kwchani porda sitra suka lachi missing jang sok ko. Purple color, unchoice. Leng suka. Party snack, Tong Garden pu. Ita motor be kunu buya no. Plastic, plastic. Thoktai am basuk. Later. Tabuk khe iko sarik jorani mamui romkha, phat phat khe mai chanani bagwi haino kurijak, o kusuka bohok bo. Iko Agartala ni phainai twi tukui musui tabuk khe horo chanani bagwi labra mui songna nai tongo. O jaga tongo alu, jinga, kangrong khlainai niramis songnani bagwi ta. Mai hinkhe muphuni se paikha. Yang mai songjak hinkhe anti kutung bo kutung ri paikha. Hinkhe Maggie bo songwi se palikha se. Dibor jora mai chajak ya ba mai khuikhe lubleng kaham hinwi. Khana hinkhe palikha. Ang bagwi tini horo no orek samung tangwi tongsinai ang. Samung bagwi namo bebak no mo tikhlai mo tikhlai tikhlai tonwi rwbai sinai, iko morok tikhlai. Iko joto setup khai tonwi rwkha ta khana khe phat phat nai nai. Phat phat khe helophi mankha mwkhwtwng rok, piyaj rok, risum rok. Aro moso, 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 moso no tonwi rwsinai tei iko. Tei mo hai khe bail khe tonwi rwkhe samung do. Mai mui rok mwnwi nai, mai se khurkha ang iko. Chalai sinai jotono. Ekhe ama babu ang gadung khlai hinkhe mo khe phungo ang moseng chai hinwi dal rwgwi namani. Ang moseng chai miyang tokha borok sai tokha hinwi. Hinkhe iko mai chabai pai tabuk horono manwi rok hui kalang sinai. Iko hui tongjak jao tei tamo khainai. Khana phung hai khe to pailai yang nai hinkhe taise ang horo mang manwi hui kalango sob somoi no tamo hinmale sinjo phaio sinjo manwi hanta rok chakha hinkhe ang mar kheno selengjago. Haini bagwi ang horono manwi joto hui kalangbai sap sup khlai. Tabuk hai iko gas hui tongo, mamui songbai paikha hinkhe gas hai khe sap sup khe hui ma rwi rwo, khe jotono hui yakui clean wngkha. Kha gaya ta khan dui tola nogo phaikhe iko. Gadung ta, oh, ma swini mokol chwng mas mobile chagwi rwma siro swini mokol chwng kwchwng kwchwng. Kali ni mokol. Tasu kuthum lai khe hwno borok oro. Hani dega bo mangni thujak. Ma, mokol se mokol. Ang suka takle battery down thangkha ang. Tabuk ri kisirokno robai di, tisao di, iko yang bo kwbangma bangmani ayang Agartala phaikha hinkhe no tei tuku tei ri bebak sui rwbaikha khana hinkhe sunani somoi se manglak. Khwna khe tei manglak, am bagwi se tini suimari se lengkhe lengkha sal thangkhe thangkha hinwi nai. Tabuk hai nok kisa ma hugranai, nok huyakwi se ani rest. Nok huyawi thukhe imang hamya mangsa nuksinai. Ri thepjaknai kwbangma tabuk hai. Nok huyakwi mwkhang sui phaikha. Tabuk ri thepgwrana ri ri. Yang hai lolai baglai. Omorokno thebwi poriskar khe riya khe khwna khe lete pata wngnai. Ani time bo tongglak khwna phung hai khe samung ma romani. Scooty kaui Agartala thangmani bwkhanai tamo khe nasikdi. Tei thangliya, ani se betra kwchai tongsu, jon tangwi tongkha tei. Iko nasikdi, ani bwkhanai bahai khe kok. Daily amtwi hai khe bwkhanai kogo, tei swkang ani bokhorok bwkhanai se tongglakha. Nahadi ani samung paite paite koita baji thang. Tini khe dati hai se wngkha do, asa dini hwnkhe tei se 10:30 rok baio, aphuru se ani samung pura full khe paio. Tabuk khe ang mobile kisa naise nai twi khopsa nungwi nai, hinkhe ani ri bo change khlai paikha, hinkhe jotono no good night. The next day. Phung kaham jotono iko bachama log logi no mwkhang sui maitwk boksai ri rwkha, hinkhe mui hinkhe kangrong bai jinga berem bati khai rwnai. Iko joto ready khe rwbaikha. Omo khe kwkhani bagwi moso piyaj helwi rwkha, omo khe abai mangsoni bagwi piyaj risum hasing, khe omo khe moso kwthwi kwnwini bagwi kwthang bo tongo, oro kwthwi bai kwthang dalokjak. Omo duitani bagwi hinkhe omo bai khe omo khe mangsoni bagwi alu, omo khe ani bagwi alu. Phat phat khe abo bai rwna sai bai gana khe yang ani mamui to songwi rwbaikha, mung baikha mo mangnwi no berem bwtwi, mai. Hwnkhe yang hwnkhe eko buphang twi phai babu suya khe ready, oro khe mangso, babu mangso sui rwbai khe mo, hwnkhe mo khe ama kholbai khe. Bona su sujak khe siru sujak khe hai i sujaya se mereng mereng si. Omo hwnkhe ama no laiphung belogo abi rwkha, chiri rwkha. Omo su sujaya khe bole. Omo khe gadung khugui rwkha na, gadung khugui yakui sui yakui ri rwphaikha. Hwnkhe omo khe ama awan suinai chomwi rwbaikha. A few moments later. Eko pitu phaimani muya godok mungsa khairwkha, kangrok kisa alu kisa rwui nai. Piyaj bo ri rwkha o jaga. Yang khe eko bachwi songbai khe omo khe jotono omo khe jethi songkha kwkha hwnkhe jethi songkha hwnkhe bachwi hwnkhe mangso bai ah songkha tei mai songkha. Yang hwnkhe eko jolpan rok. Ei jogol de bachwi. O agoi koi bwla. Eko kumui ni bwla hwnkhe ani bwsai ni ma rwnai bini se kusu ba hwnkhe ama song khe rwmaya bini se okora hwnwi. Puila mai khlai rwmani. Eko jetha phwrwngano bini mote mote khaidi. Tabuk puila ma rw bo. Ang khe ma riya kho si phano. Tabuk se puila mai khlai ma rw hwnkhe ba rwngya. Jetha achugwi phwrwngwi tongo bini gana o hai phano hwnkhe kamchwlwi kumchwlwi chumjakya sidano. Kwthang tongphuru twlang hwnjak manano phadi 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 hwma sogwliya. Eko himwi thang tongnai hinkhe pi babuni bini bai bo bwswngwi baksa no mai khlai rwna phaio. Tama bo kekhek bo ehe khaidi yak ri ri sidi. Mai khlai rw rwbaikha ba awan rok kwkha rok swnamwi tonglaio bachwi song eko joit khe achuklai hinkhe o video hinkhe ani bwsai se khaina rwgo ang bono sub saya ang hinkhe tukus kwrwi aphuru twi se tukui tongwio. Ang khai tabuk se twi tukui phaio, 2ta baji tongo tabuk. Ang phone pha chajak phung aimani twi simi nwngkha. Kosok baji tongo. The next day. O dino shopping mall ni fruits paitwi himani se chajak pogwi tongkha. Actually khe chanani time kwrwi wng tongkha hai se, hinkhe tini khe chasinai eko rai tongo, fruits rok bo chana nango chwng daily chaima khe step chao. Nogo bo khe phano borok kwrwi ang saichung si hinkhe fruits rai to tongkha. Hai phano ang chai se maliya, tei se thokjakliya kisa phano, ang kaisa kaisa simi se chaui tonwi ri ri siui ko naithothok kerele rakha, hai phano chai maya thokjakya. Chai te tongkha, hai phano ang kisa phano thokjakliya, saichung saichung chama bagwi je thokya wngkha sido, kisa phano rosajakliya, ang chai se maliya, ang kaisa kaisa simi chaui test khai tonwi rwkha. Gadung tabuk bajan bai biri pai twi phikera hadi. Bui 10-15 bosor nukhung khainai, ang koyek bosor nukhung khainai. Oko nangmani manwi painai, tonwi maya sak, ang santing je ang chaya nungya phano rang khatiui nai. Amtwi nangmani jinis rokno pai nukhung khalaikha, jokhon nini nogo joto manwi tongna nangnai. Nwng mole bwswk koi lakh ni dam ba mo, nwng pai maya wngnani, pai se mano, painani dorkar se tongo. Paina se nango. Oke, ani banta. Bo bazar thangkhe ani banta kwrwi twi phaiya khe. Chwng yang khe kwtwi hinya awang se hwno chini para hinkhe. Ke, mui yang khe kwtwi hwno, kwtwi budul. The next day. Eko bachwi songni beri naharmani omo, adino mai khlai rwna hwnwi naharmani. Aswk twi phai phuru le kaham se, baki se nogo sokpai bai thang kaisi do, hinkhe miya ani bwsai bazar twlangwi jala rwi thepai rwi rwphaikha ta. Chini nogo twi phai se nosto wngmani hinkhe ba swnamwi rwna nang ta. Bazar twlangwi nai thepai twi phaikha hinkhe chini nokni banta bai twi phaikha. Eko buini manwi rokno hinkhe ba haikhe nahaka hinkhe haikhe nosto rok wngkha hinkhe laisima singse diba. Gadung rega tangna thangtwi khangrai sirok kwbangma ba borok lai swnamma jaga. Khangrai romwi twi phaikha. Mo khe miya twi phaimani tini baksa gorok khai rwkha. Miya a borok romwi twi phaikha. Ya amo khetoni romkha ba siri chalaikha tini teisa tustu phaio kaiko. O ani bumung tamo se sini bai sabai di. Bo khe jagur mang hwnbai ta. Mo jagur ya se. Aswk khwk da hwno abo phu. Ang bo sini yang oro phan sini chwng bo jagur no hwno agi. Podre por bumung tongo. Ang boroni kanya bwsa. Ang boroni kanya bwsa. Kanya bwsa se bele bo do thikana di. O kanya. Kanya? Kanya bwsa se bele himgari do? Himga de? Himwi phunukga de? Ih, kanya. Motori. Wngkha, wngkha, wngkha. Wngkha. Oro rom de. Nani yang pupu, yang pupu toko. Thani aman phunugwi sidi. Ni aman phunugwi thani. Ni aman phunugwi de. Thaka ni aman phunugna hwnwi. Kalai do, aste aste khe thani. Thani. Thangkha. Tini khe nokni togla masa ratharwi songwi tongo, bai songbo beraina phaijak bwla, o swkang phaimani borok hortam rok wngkha na ta, hwnkhe tini thangsinai bo hwnkhe bongno chari rw siwani hwnwi nai rathalaikha ta, hwnkhe mono awan bai khe songnai eko awan hulwi tonwi rwkha, hwnkhe yang gorom mosola bo kwsap khai tonwi rwkha togwi nai. Eko awan rwi rwmale bwtwi se ranwi thangkha betlai songte songte, tini no puila songmani ang. Tok bahan aondro, ang agi rok khe aondro rok rwi nai tei thokjak ya kharjago, tabuk hinkhe thokjagwi thangkha chate chate. Eko yango bo tamo khai tong naisik di, bo phaikhe kichu bo nokni kutuliya, fan tola roko rokowi game thwngo, sida game mang mobile bai mang thwngwi tongo bo. Hinkhe yango hinkhe bai bai ama mairum sogwi tongo, tei masa nangjak twi khe nangjagwi tongo, eko chikon sa khe bui samung tang khe bui sida kebeng kebeng ma nangjaknai. Hinkhe bai, hinkhe kwlwi bwsa, hinkhe yango hinkhe ama, eko borok mairum khwi tonglaio. Nari se nangjakmani, ang khe eko mamui songwi tongo, hinkhe vlog boron mwthakjak sinai.